Kardom, neli Vilaban Kropi, pini abirta pangjang lapuson henlo. Lammet henlo khei achethe, vangnon, chetopet pen raikom lonang, chingrumpet pen lammet pachan lonang. Pu athepi en pen, Jambili Literary Foundation ahin pen patirpi ponsi There niphai 20 arni, Second Poetry Festival mate ingdeng hini hirjir amei padopon. Labangso amei along Padma Shri Rongmong Terang ta chetongdun. Ingdeng hini hirjir amei along, Jambili Literary Foundation abidisar Surjya Rongphar, Jambili Literary Foundation ameiphu Welsing Hanse lapen chunbang On Teron atum ahin pen methang alammet lamchong kepachan pon nangji lapen hirjir amei aputhak kaningje alamthe arju-ik tha. Diphu Poetry Festival mate Diphu rong hirjir arong aje pusi pudampo, labang ke pining pado labang ingdeng hini angdeng lo, chuning kedamtang ningkan pencheng lo pining pado. Lasi bangso kepado alamthe abang ke itum kado-an chinilo, Karbi lammet lamchong pangtang ponji aphan, Karbi lammet lamchong pangchoji aphan. Lapen apar tame ove kimi atum angbong, ove kimi atum aphan, ilitum angbong hirjir ketok atum dopiklo, ba lamjir ketok, non ba kaprek kaprek ketok asong dolo. Halabangso ketok thek kachini, laso ahirbang, ahirjir atum aphan isi pura ta chatai kipi. Lahenlo la Diphu Poetry Festival la, labangso akemang kenangsot kepado abang ke. Chuning pen chenglo, chuning hadak bang 200 sose ove kimi ahirbangpi, ahirbangpi atum klanglo, dak kachepate ta dolo. Jumesen, jumesen labangso ahirjir longpo lo hadak. Halabangso aputhak isi ako My Poetry, My Voice pu itum paklang pon longlo. Lason athaksi angthun pining abang ke ansose pangtui chot angdeng padopon. Halaso pado along abangsi lasi pining abang ke season dopik. Hirbang atum, abarim ahirbang atum, alangtum ahirjir ketok pen kopi aphansi mane labangso ahirjir kemang dam apu paklang dolo, ba ove kimi atum aphan ako hirjir, methang hirjir ketok pen kepahir, labangso abang sai dak dolo. Anpar tame kehang mek hirjir ketok kachepate. Halabangso mane la kopulota ho itum aphrang pen dak nangpalo-et. Halabangso along ta kachepate ta dolo, nong-e kebi ponji kachesik lason dolo. Anpar tame ako ladak pen amat ako tokphit di on the spot, lason ketok aphan amat ta avarsai kebi pon do. Ko lalo lasi ilitum kepachun pon abang ke lake kemang abang ke lahelo je ove kimi atum aphan lapen Karbi lammet lamchong pathirji aphan, pangchoji aphan pulo. Lalo lasi labangso Poetry Festival kepachun pon aphan kacherap kachetu lake kenangsot pen ke Jambili Literary Foundation atum, alanglitum si patirpi ponlo, labangso kacherap atum abang ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen dolo, alangtum CEM methang Bonglung pen kerap nangpajir dunthu. Anpar tame lammet lamchong kachinghon atum abangphu bangphi atum do, alangtum pen behin nangkerap dun ta dolo, ajahak abang ke hormu hortar nangkerap dun do. Lason athaksi kaprek kaprek kacherap kachetu pensi kepachun pon aphan kabor-ilo, ba lason si kepachun ponlo pusi neli abang ke pudamlo, pen athak kenangsot abang ke Jambili Literary Foundation alangtum klem abangphu bangphi atum kadokave kachepaduk labangso keklem pen ajoine si kechun pon un pu abangsi neli ahirjume pajir rong jong. Okay, next to pini. Angthek dolo. Dak abang ke kechengsi dolo pu angthek abang ke hala hirjir ketok kachepate nanglut tha ponlong. Wan hirjir jumi pikpik nangpale do. Hadak nasi itum chinilo je labangso ahirjir arong aje along abang ke nangchetudun piklo pu angthek theklonglo. Lapen ako pini ason nangchetongdun. Kachetongdun mane lasonsi dokoklo pini abang mane angdeng angdeng kebi apor dokok amatsi kecheng pen abang office me non vangbomlo, non hirjir kehir ahut kachepate doji atum hat mo vangbomlo, lason athaksi ove kimi atum ansose aning kerung lapen so alangtum kethek pu kachepaklangji aphan kabor-i. Labang ke hala hirjir kachepate along pen abangsi klangdaklo pusi neli theklong. Kalang. Pini hini, hongni apharman mate second Diphu Poetry Festival lo, 2019 aningkan, hongni somda Diphu kono lo. Pini kechengsi arni along atum kitap pangni kangpon do. Epang abang ke Sengbe ahirjir archip. Labang ke isi so-arlo atum det ahirjir pangrum abang kitap. Ladak ke lake ove mi ta do, ove barim ta do, latum si mena mena, laso jasemet so-arlo det, lake so-arlo atum det ahirjir si pangrum laso bangso kechap abang ke. Laso kechap along laso bang koise he so-arlo hirbang atum pen pangrum si Helvelin Timungpi, Hirjir Ingtipi lapen Longbir Terang, alanglitum si ingchaplo. Lapen bangso kitap kepaklang pop lake itum pinpur pon nangji, lake kehai sar Saising Rongpi akerap bom do dak, alangli si sponsor lo bangso kitap lo abang ke, alangli pini dak kangpu mai lo itong det, alangli si bangso kitap paklang nang, bangso concept lo paklang lo lapen alangli si labangso along abang ke cherap bom. Labang ke jasemet pet so-arlo atum ketok ahirbang, hirjir si dei. Adun su abang ke isi kitap abang ke lake kipru kechomna kithi kithipak. Lake isi ingkung isi lamkan, mate one act play, isi pulo. Bangso kitap, mane bangso lamkan ketok lake Karlitang Longtung A Langkamar. Alangli si bangso lamkan tokpon iklo. Tokpon sitame alangli emthang pirthe along tokpon iklo, labangso kechap lang iklo. Alangli halaso, alangli mena ketok abang ke isi pulo po, Assamese adak, Assamese script. Lasi non itum paklang abang ke, itum abang ke non ove mi atum ta puri thekji aphan. Dei, jasemet non itum ke Assamese akhor mek lang thek ma do do, sitame jumpik. Lasi bangso non ove mi atum ta puri thek lang joi keji aphan itum Roman adak pen tokpon iklo, tokpon iklo. Lasi labangso along kepaklang pon longlok, lake choro nangji itum Tung A Langkamar, Karlitang Tung A Langkamar amena asopo Sar Surjya Rongphar, alangli si bangso manuscript mate labangso ari dak, ari methang ari pen, amena ari pen ketok bangso alo itum aphan paklang. Je alangli abang itum aphan thanlo, lason neli hem kesar aphan ketok kang alo, lason son keplang kedet do. Lasi paklang nang, non paklang nang, alangli si abidi nangpidunlo lapen paklang nangji aphan kenangsot alam dihin tame alangli hin lo. Labangso pakni pini kangpu alo isi prekjak do lake, prekjak ko alam si lapulo. Pakni kitap ta ISBN number do, mane International Standard Book Numbering, labangso number kelong ponlo. La itum Karbi along, Karbi alam pen klang kitap along labang jumpik hangjang lang. Tame non ko mane itum hala Guwahati along do Angik Production along chingki si nelitum labangso ISBN number abang van longloklo. Lasi pini labangso kangpon pakni kitap ta ardi dojot pusi neli pudamji. Ahokpet abang ke armu pu tangte, hala kecheng along pu tangte kapangdang kapangdang lo. Monit pavang nang pusi. Facebook, social media, WhatsApp along tame kadokave ta nangcherap chokdunlo. Nelitum tame pachethanglo. Sonsi nelitum press meet ta halo, birta loi hilong ta pachethanglo. Pen lapen anpar hirjir ketok kachepate nelitum All India si Bharat adang keti. Laso kemang ke lalo, pirthe adang abang pachinidun na. Karbi Anglong Diphu pu amen ma. Kalang atum Karbi ta isi akhei pu pachinidun na pu akemang masi All India aphan, apanong masi hirjir chepate ta do. Lapen vang ta vanglo, Mumbai pen chenglo, Jharkhand, Rajasthan, Delhi pen tame chepate ta vanglo. Sonthotsi ako puthot nelitum kachopha sitame Assam pen onam chethang, penang atok bang atum Arunachal pen ta vanglo. Sonthotsi laso dak tame akemang ke lalo nelitum ma. Alanglitum ma tha pen nelitum alam pen lamchong ma angsong asapso dak ke kerap longji. Si lahai matha damsi ove mi atum chetupo. Lapen ove barim atum ta nangchetudunpo pu. Ini achethe dam abang ke lalo. Athe nelitum dak bang pharo sose kehang do. Kachopha manpeng ke kipi pon do bang pharo sose do, latum abang ke Karbi akhei along adim tong kangtui nai nai abidi sarpo mate intellectuals atum pusi nelitum phok. Chelang latum amat phalo. Lapen do ladak hamphang asong manta penang atum amat phalo. Birta alo pherangke atum amat tame isi adim tong pek ponlo, pha ponlo. Si lahai pen langdam pudang de mo armu abang ke chetupo. Lapen chetuvekpo pusi kroilo. Chetuvekpo lapen chetupo pusi kroilo, asonsi Student Union Society atum amat an sitame alo abang palelo, choningri longdun nangji. Pen la nelitum chuning pen keklem pon along along, hirbang amei kebi pon, lahai bi ponsi armu abang dopo pu kroilo. Ta kasiksak abang lalo, non mo achiklo, la kangvai abang dokok, election abang dokok, MP election abang dokok. Masi asapso kebeng kephan abang dokok, nelitum ha la code of conduct det pen ke. kebeng aphan abang dolo, armu kachepangrum ta sungchetlo, sapso la keklem kedam tame siksak dokok la ele laso kangvai sai angdeng dokok mati. Si pini ta kenam atum abang penap si vangji pusi, penap abang kadokave ta vang kaji pusi ning. Ta pini ta ning arong lo, lason ma lammet lamchong lapen lason isi bidi chipi seroi amei along ke, la-an ta nelitum abang ning arongpik an. La-an ta chetopiklo, aphrang aphrang ma langdampo tangte. Si pini abang la-an sose chetongdunpo, pharo pharo chetongpo, hul jangte setame kadokave ta bidi seroi chepachoi dunpo si kroilo. Nanglitum la JLF Hangphang asong pen labangso asai dengponlo, lasi ilitum akhei pen batdet bang akhei aphan ko-an ardi piponji mate ko-an ardi doji, laso apot ko-an kechom? Ahokpet abang ke Jambili Literary Foundation akemang ke jasemet Karbi akhei masi akemang. Karbi alammet lapen Karbi alam chan nangji. Pirthe adang lapen Karbi Anglong chanvek nangpo, tame pirthe adang ta chanvek nangpo, itum ta Karbi akhei. Athe lam lapen lammet pen seman pen jasemet isi akhei kelong. Si nelitum abang lasonsi matha ponlo, kecheng alam ta Karbi alam lok si klemlo. Pen nelitum methang amat ta bang alam ningjeji pina si hutpang dodo. Karbi alam ningje nangji, cheningje nangji, pachok nangji, oi mi aning parong nangji, Karbi alam ningje pachethang nangpo, pachihung nangpo, ketok pachihung nangpo. Lalo te ilitum alam lammet kechan joikepo lapen mo Eighth Schedule kehang along tame ladak akerap longpikji. Te nelitum isi mathathulo, isi akhei reng nangji, isi akhei chingthur nangji pu tangte nangli independent mate inutvet dobom, isi apirthe along chejok amlo ta reng. Idung rai amonit atum pen chepame nangji. Idung rai amonit atum pen manpeng chipi seroi nangji. La kali, idung rai amonit atum pen manpeng chipi ma alanglitum pen jirpo chekang masi, alanglitum nangkethan aling idun nangji pu bang alanglitum akemang kali. Ta alanglitum akhei along nangkethek ri atum dopik. Alanglitum akhei along ta adim klong tangte nai kamatha keme atum dopik. Halason kamatha keme intellectual atum ilitum akhei along vangte, ilitum akhei alam lammet, ilitum akhei aputhak, alangtum amethang adim along chedamlo pu tangte, asapso ilitum akhei abang nongme abang pon longji alang. Nongme pon longlo pu tangte haladak masi ilitum akhei abang ke dambom, dambom, dambom. So kemang masi ilitum non adu ke Multilingual Poets Meet, kadokave akhei chingrumpet pen ahirbang amei ta pado. Penap dopo. Boro pen chenglok, Dimasa pen chenglok, Assamese pen chenglok, Bengali pen chenglok. Lake khei komatne aphan kelang, pene lapu pen kemang kali ilitum. Itum ilitum akhei ta bang akhei nangpachini na. So asapso bang kerap longji. Tangte nanglitum la Karbi Lammet Amei lapen nanglitum JLF pen labangso akemang kacheprek do ma? Ahokpet abang ke Lammet Amei ke isi hamphang asong. Lammet Amei amahang kethek ke lake ningkan 50 sose aphrang lo. Pen Karbi arat atum manpeng pipi, pen manpeng do. Halake isi hamphang asong, isi itum akhei along ke Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei asong aphan madu ta arkan le, madu ta dibun le, madu ta sorsa. Alanglitum ilitum along hamphang asong pen. Ta nelitum ke Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong lapen komatne asong aphan karkan dunji, kachebai dunji, alanglitum aphan aber kedip ponji lapu kemang ave. Alanglitum akeklem along, ove mi atum ta kopine cherap dun unji ma, jakong pidun unji ma. Alanglitum akeklem along, ove mi pen thurdun pen, alanglitum klem me dam me muchaji ma. Asok kemang. Ade non nelitum along along Lammet Amei pen keklem nangji asai nelitum chepari deng nangji. Nelitum la ove mi aning porong nangpo la cheklem vet nelitum. Thangta alangtum along chejok dunde, neli methang ta Lammet Amei abang phuilo. Nelitum la Lammet Amei lapen Jambili ke kaprek kaprek. Athe Jambili asong la kali. Isi ove mi kachepangrum achatai. Te Lammet Amei along abang ove mi atum pen kopine kachelo dokok asonsi thek. Lammet Amei along ove mi atum pen asapso mo aphi abang koson one, non ke kevang kedamtang arni abang ke ove mi atum pen asapso kopilo puji kachephu abang dure chet na. Si mo jongsi Lammet Amei ta ove mi atum si pachingba thelo tangte, Lammet Amei si ingtangpo, Jambili kangthur bon along ove mi atum along ajakong ke Lammet Amei si. Tangte kejutsi nangli la, nanglitum JLF pen pine kachiningri ason do ma rat atum? Nelitum kachiningri ke la, mo ba nangli ko alam ra chiningri atum, Jambili Literary Foundation lapen Karbi Lammet Amei angbong alam vanvedet nangji. Athe kaprek kaprek ta do. Assam along, Assam Sahitya Sabha ke kethenei lo, Assam Sahitya Sabha ke. Hadak Brahmaputra Literary Festival pu non thepik an, chethangpik an lo. Halaso festival ke Assam Sahitya Sabha pen lagi bikan. Lasi komane asong atum lammet aphan klemlo pote komane asong aphan kedip kan. Non ilitum along ta Karbi Tokbang Terang ta, Karbi Writers Club do. Jambili Literary Foundation do. A Kheroni Phelangpi anat ta Karbi Hirbang Amei do, Karbi Hirjir Amei do. Lasi lake methang methang asai angdeng chedorep. Ta halaso kedeng along ke komane asong aphan kedipdunji, komane asong aphan keberdunji kemang. Si neli choningri ingtung, lammet lamchong kangthur along ke song, komane hamphang asong aphan, komane abangphu aphan kedip deplak aphan, media aphan. Lasi neli choningri ingtung. Amar per.